Abashubuzi abana bagira ngo amashanyarazi nagabatwarira sente konka gahendera gatine kigaba gasire. Abashubuzi abana bagira ngo hireho ibintu byabo kusya ngo nebyamaguzi byabo nebisisikara ebyine kubikwa muri za fridge. Iyo bagenda kakagaruka musaye mugasogenda garuke mu rundi nkamwena. Hato kagaruka ngasise ibintu. Already twina TV guard nezitera nezisisikara afanto ntora ora security ya TV kutasisikara betenezijana zigasisa tuwatogana maiki ebintu ebintu kwa losikali rose nyingi muno amashanyarazi agetuletera tine soda zikezo manyara ebintu yogati kezo singa bataro amashanyarazi ni babintu bitakutambura. Amashanyarazi business zikora amashanyarazi nyingi muno soka kuba amashanyarazi ugakurwaho business zikushinga zona nezistopinga. So tusaba abantu bamwe kuba batongera mu service. Abantu bagira ngo nekiro kukirayo kubashasha n'emishoro yibari kubataho kandi kuno batine cyo bakora ahabwa amashanyarazi kubura. Amashanyarazi gapokerekeza icenjojo na mbere gakukaranga rugaho bure dakika nigakoyemye baruko nezisya TV abantu nebasi ibintu byabo nebisya izere baterekereza amashanyarazi gaba gukonto basasho nuko ibintu bitubere makusisikana cyoka tusabe. Abantu bagira ngo haba hatine kikozerwe nabo kwija ku rugo mu mbera. Chairman wa Cyenjojo district ahameze imbere y'amashanyarazi agabituwe yaha abashubuzi abo bwenje ngo barinde ibintu byabo butasisikara. Imbasaba mugule ebyoma ebukugadinga bindi bukutanga amashanyarazi kukwija undi kakafluctuating kakawateto kakaba maingi. Kutushikirire office ya Uganda Electricity Distribution Company Limited itajiri ya Cyenjojo bayanga kugira icyo bagamba hanshongeji nukwe kutuhe namba yesimu yibagizire ngo neyo mugambirizo w'ikitongoreki konka kutwagitera nawe tiyajakira gasha kwa Daniel Bingana.